Salam hormat, salam sejahtera buat semua rakan taulan. Serangkap pantun pembuka cerita peserta dalam daerah Tuaran. Salam perkenalan dari saya Ivan Al-Lazimedin, peserta dalam kategori Bahasa Melayu dari Sekolah Kebangsaan Giok Tuaran. Saya merupakan murid tahun 6 dan seorang pengawas sekolah. Pada masa lapang, saya suka menyanyi dan bermain catur. Saya bercita-cita ingin menjadi seorang guru. Buku pertama yang akan saya ulas bertajuk Si Tanggang. Buku ini hasil tulisan Salma Haji Alwi dan diterbitkan oleh Cerdik Publication Sendirian Berhad. Jenis buku ini ialah seri sastra klasik dan mempunyai 43 helai muka surat. Cerita Si Tanggang ialah sebuah cerita dongeng masyarakat Sumatera, Indonesia yang mengisahkan seorang pemuda yang bernama Si Tanggang yang telah menderhakai ibunya. Begini ceritanya. Pada awalnya, Si Tanggang dan keluarganya sangat miskin dan hidup sebagai nelayan. Namun, nasib baik menyebelahi Si Tanggang karena diterima menjadi seorang nakoda kapal. Dengan kecekapan yang ada, Si Tanggang akhirnya menjadi kaya raya dan telah berkawin dengan seorang puteri. Walau bagaimanapun, satu hari Tanggang telah berlabuh di muara dan ibunya yang mendengar perkara itu sangat gembira dan ingin berjumpa dengan Tanggang. Tetapi Tanggang malah menghalau ibunya dan tidak mengakui bahwa itu ialah ibunya. Menyebabkan si ibu sangat marah lalu menyumpah Si Tanggang. Walaupun Si Tanggang sangat menyesal dan memohon maaf kepada ibunya, tetapi nasi sudah menjadi bubur. Sumpahan ibunya tetap terjadi. Pengajaran dari cerita ini ialah janganlah kita menjadi seperti Si Tanggang. Hormatilah orang tua kita karena merekalah yang telah melahirkan dan membesarkan kita. Buku ini pula bertajuk Vandalisme dan Ancaman Modernisasi. Hasil tulisan buku ini ialah Elia Hasan Nadin dan diterbitkan oleh Quality Book Sendirian Berhad. Mempunyai 60 helai muka surat. Perbuatan vandalisme merupakan ancaman paling besar yang boleh merugikan negara karena menanggung kos kehilangan harta benda yang amat tinggi. Malah, lebih buruk daripada itu ialah mengancam keselamatan negara. Antara perkara penting yang boleh diambil untuk mengelakkan berlakunya vandalisme ini ialah seperti memahami kepentingan menghalang vandalisme, menerapkan disiplin diri, didikan agama, dan keluarga, kerjasama antara masyarakat, kampanye kesadaran, dan banyak lagi. Peranan guru-guru di sekolah juga sangat penting untuk mengelakkan berlakunya vandalisme. Marilah sama-sama kita menjauhkan diri dari vandalisme dan menggunakan kemudahan yang ada di sekeliling kita. Buku yang bertajuk Buntal yang Sombong telah ditulis oleh Ahmad Zaki Zakaria. Buku ini mengisahkan tentang seekor ikan yang bernama Buntal yang sombong dan suka meninggi diri karena dirinya yang mempunyai 2 senjata beracun dan berbisa. Buntal tidak mau berkawan dengan ikan-ikan yang lain. Sehinggalah satu hari Buntal telah tersangkut pada tali pancing dan tidak dapat melepaskan diri. Rakan-rakan ikan yang lain juga telah membantu, tetapi mereka tidak dapat melepaskan Buntal. Mujurlah ada jarum yang akhirnya berjaya menyelamatkan Buntal. Sejak dari hari itu, Buntal tidak lagi sombong dan mempunyai ramai kawan. Nah, kawan-kawan, janganlah suka bersikap sombong dan suka meninggi diri. Kelak diri akan rugi. Biar ramai kawan dari ramai musuh.
Selanjutnya, saya akan mengulas buku yang bertajuk Budi Burung Unta, hasil tulisan Muhammad Fahmi Akram. Buku ini merupakan sebuah buku cerita yang mengajar kita supaya sentiasa menghormati antara sesama dan mengajar kita supaya sentiasa mengucapkan terima kasih. Buku ini mengisahkan tentang seekor arnab yang sangat nakal bernama Toby. Toby hanya suka mengganggu rekan-rekan yang lain, menghina, membuang masa, serta tidak suka mendengar nasihat ibu bapaknya. Walau bagaimanapun, suatu hari Toby mendapat pengajaran apabila bertemu dengan burung unta yang sangat laju, menyebabkan Toby terjatuh dan hampir dimakan oleh serigala. Mujurlah, burung unta berjaya menyelamatkan Toby. Kejadian itu menyebabkan Toby menjadi lebih baik dan menghormati rekan yang lain. Buku yang terakhir, buku ini akan saya ulas bertajuk Tiada Dendam di Hati, hasil tulisan Noor Nazlin Kamarudin. Buku ini mengisahkan tentang seorang murid yang berasal dari keluarga miskin yang bernama Ben, yang sering dihina oleh rekan-rekannya. Ben merupakan murid yang sangat pintar dan mendapat pujian dari guru-gurunya, menyebabkan Nazim dan rekan-rekannya iri hati terhadap Ben dan sengaja mau mencederakannya. Tetapi Ben tidak simpan rasa dendam terhadap kawan-kawannya. Sehinggalah suatu hari Nizam telah diserang oleh monyet liar. Ben yang tahu cara menghalau monyet liar tersebut karena mempunyai monyet peliharaan di rumahnya. Ben berjaya menghalau monyet liar tersebut dari mencederakan Nizam dengan lebih teruk. Akhirnya Nizam sadar akan kesilapannya dan berjanji tidak akan membuli dengan Ben dan mau berkawan dengannya. Pengajaran dari cerita ini ialah janganlah kita menghina orang lain karena itu adalah perbuatan yang sangat tidak baik. Hendak pergi ke Pulau Gaya, jauh sungguh beribu batu. Tamat sudah ulasan saya. Bertemu lagi di lain waktu.